Kwchangma salo rwgwi TTAADC chini joto lukurokno Christmas ni chibai tai paiphlaiya hamjakma yapharo. Chwng surio Kaitor chini joto nangkukmarokno chwngno chukrina wngthung. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP ছেড়ে আসা আজ নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। BJP ছেড়ে আসা নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra ki jai. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. BJP yakarwi Tipra Mothago phainairokno khabai khukbai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Mothago phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagrani bwkhaktwi chini manthaino tubunai. Bubagrani bwkhaktwi chini manthairokno chwng tubunai. Bubagra long live. BJP yakarwi phainai. Obo loge loge chini ro Dhanabroto, chini jotono yapha. Jotono yapha khorokbali. Hingke obo most senior leader. Jotono yapha. Oboni loge loge chini ro. Yakar mani khe BJP party yakarwi phaimani. Bisi bwswk BJP ni wngwi samung khlaimani yagulo tini Tipra Mothani bana romphai? Ang BJP khaimani to 2018 ni simi BJP khaimani. Tamo hamya nugwi tini Tipra Motha o phainani nangkhna? Tipra Motha phaimani uddesho hinkhe ang kisu din sakang chini Tripura rajyoni mukhyamantri ni khuktwi khanakha je mobile ni madhyome Roman script no rohornani gosiya bo. Hinkhe ang kaisa Tiprasa wngwi ang tabuk poriya phung ani basa bwtwi ani takhuk bukhuk phung porio. Chini Tiprasa rokni demand tongo je Roman script bai chwng swinani muchugo. Hinkhe chini Tiprasani naimung hammung no se bok naiya hinkhe ang o party go tongwi ta khaitai. Oboni bagwi ang o party no aro bakhago manwi lamandiya. Oboni bagwi ang khajongkha tabuk Maharaja no. Maharaja jehetu chini Tiprasani bagwi samung khai tongo, khorang tisai tongo, chwng bono ula ta twi phung, sungwi holai phung, je tai khe phari chwng aikhe chubanani bagwi Maharaja no logi rwna hinwi tini siming chwng rwkha. Nini yaktwi bwswk voter tubui phaikha? Tabuk chwng hero 11 poribar o 31 voter tongo. Bo bisi? Sichingsora Balyokumar Rajapara. Nini mung khe? Ani bumung Tapas Tripura. Jara tabuk bo phano BJP khlai tongnai, nwng hai uansugwi mankha je Roman script no twi nwng bo kha nangkha, jara tabuk Tiprasa wngwi BJP khlai tongnai rokno nwng tamo saklaimung tongnai? Ang obono sana muchugo, ta hinkhe chwng BJP party khaimani wngkha hinkhe obo ma kotai pha kotai bai tongmani hai. Oro chini kunu freedom kwrwi. Chwng oro je kokno, je kunu kokno khulugwi sanani motonya. Khulugwi samaya nijini hamjakmani, chajakmani obono chwng samaya. Hinkhe ang nijini chajakmani, hamjakmani no se samaya himya hinkhe ang o party o tong ta khani ba. Ka jehetu ani Tiprasani bagwi je gam wansok, bongni bai, bongno no logi rwjana bile. Aboni bagwi ang jara BJP khainai bongno ang jotono khabai khubai khobogo. Chwng tabuk BJP sorkar 7 bochor somoi roi naikha. Tabuk chini Tiprasarokni bagwi kunu kisu khaijiyakho. Chwng mokol baithang nungyakho. Ta hinkhe khali bukhuk bai siming o nok rokha, ai rokha, obo siming sago. Obo nok huk mannani to obo chini kortoibo. Tabuk rega se bonchito wng thangkha. Tabuk ta bosor, 1 bosor rok matro chini he Sichingsora Balyokumar Rajapara go matro 15 din kam. Thanai bosor rok matro 45 din kam wngo. Hinkhe 100 din kam de chini bosor rok 50 din, ei 15 din akhi chwng to rega sormik borok. Rega ni borok depend chini borok. Tei chwng rega se sadharanto rega se oboso chwng susto mote maya hinkhe chwng o party no logi roi ta khaini ba. Acha. Tabuk manthok maya. Jara Koktung news media phai no coverage khaimani bagwi. Omo Sichingsora BC 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo Jarusora Bailopara. Tini no Jumla party, ei je mithyabadi BJP, sara prithibini gorja party hinwi bo saklaio. O je mithabadi jumlabadi party tini yakarwi BJP yakarwi 11 poribar 31 voters tini Bubagrano naharung, Bubagrani samungno hamjagwi Tipra Motha o phai bo tini joining khaibaikha. Tipra Motha party no somorthon khaibaikha lamsogo bongno. To BJP mane jumla party, BJP mane nari ijjot lunthon party, BJP mane bekar birodhi, BJP mane nesha karbari party, BJP party wngkha batpari party, obo borok biswas khailiya o party no. Vote chor party, sara Bharat borsho o jesuk vote wngwi tongo je BJP paimani vote chor. To o je BJP obo chini Tripura rajyoni bagwi obo chini bagwi kaham khlaimaya bo. Chini bishesh khe Tiprasani bai bo je protishruti rok bo palon khaimaya nai. To BJP pai kun lab kwrwi. BJP chini Tiprasani bai party kalaiya obo. To kajai tini ekmatro sara Tripura rajyogo Bubagrani netritwe, Bubagrani twidulma bai Maharaja Pradyot Kishore Bahadur bono sara Tripurani jati upojati jotono agami dino shanti sompriti nini rajnoitik poribesh susto bhabe porichalona khaina bagwi tini Tipra Motha party o jotto Bubagrano naharjak agami dino 48 Koromsora hingke je Monu TTADC area jeta Monu Solingta. Urgent ringjakmani kaisa joining program. O joining pandao phai manjak phaijak joto takhuk tei bukhuk songrokno ani kha kaham yaphuru. Tai tini Bubagrani lamao himna hwnwi phainairok sak sakno torjak yaui tini phainairokno bo ani bwkhani hoite khai norokno ang lamsokma yaphuru. Tiprasarokno hwnkhai chuak bai phano phendok sinai, rang bai phano phendok sinai, buphang chara phangsa bai phano phendok sinai. Phiya tini je phendokna nainai no ang sana muchungo. Bini nokni almarini rang paithanai, tophano Tiprasano paimangla. Bini 48 Koromsorani chuak drum drum phano paithanai, tophano chuak bai khe paimangla chini borokno. Tamni hwnkhe chini borokni bwkhao jit hapjak, jit bahai khe hap. Jephuru dophani bagwi kok sa, aphuru chwngno bukhuk muthubna naio. Aphuru chini jit habo bwkhao. Jephuru chini bwsa bwtwi rokni bagwi chwng kok sana nai, chini bukhuk muthubna naio. Chwng kok ma saya phuru khe chini bwkha khamu. Sal bwswk painai ba? Nini oro bwswk rang tongnai? Nwng je tini Tiprasano paina naio, o je paina nainai sarokno norok swngdi. Hani bagwi kok da saka norok hinwi. Lakh lakh borok Tripura o Tiprasarok patta jaga kwrwi, jaga kwrwi, nijini bumungo kunu kwrwi. Norok aboni bagwi kok thaisa da tisaka hinwi swngdi. 5 bosor MDC wngkha, 5 bosor MLA wngkha, 10 bosor MLA wngkha. Waisa da kok saka? Tini oro jara chwrai chwrai rok oro thwng tongnai rok. Borok tai bisi ya 10-15 bosor hwnkhe borok college o kabainai. English bai Roman script bai chwng porikha achukna muchungo hwnwi borok saphano se Bangla bai ma swinai. Saimani tong Bangla bai swikhe mark kom manai, Bangla bai kaham khe suddo khai swibaiya. Tophano ma swinai Bangla bai. Tamni hwnkhe chwng tabuk je chini leader okra okra kotor kotor hwnwi tongnai rok, jara chair o achugwi tongnai rok, jara post power o tongnai rok, chini development naiya ni bagwi. Chwng kok sana thangkhaino chwngno communal hwnnai. Kintu borok jephuru kok sa, chini Tiprasa jara aro tongnai rok borok kuno bo kok saimaya. Tamni bagwi nijini nukhung, nijini pocket tung rwna bagwi. Jodi se chwng jekunu party khaibo kok baksa wngwi maya hwnkhe chwng sara jibon obo hai thangnai. Poultry hai khe bukur khukjaknai hinnai chwng aphuru bo chuk. Riyang rokno Bangladeshi hinjaknai chwng aphuru bo chuk. Khwna Tripura no, Tripura jatno hinnai aphuru bo chwng chuk. Hwnkhe chwng buphuru kok sanai? Buini borok chwngno Bangladeshi hwnnai, musuk sikok hwnnai, ha kwrwi hwnnai, ugroponthi hwnnai, jongi hwnnai, aphuru bo chuk. Hwnkhe buphuru kok sanai, rajniti tamni bagwi khainai? Chaya se hinjagwi tongo, hwnkhe rajniti khaio, nogo achugwi tongthung am hai borok rok. Rang bai chuak bai se painani chwngno. Aswk da kwlai. Nini nogo gari gura building wngwi mano. Tiprasa hwnkhe o jaga no jaga. Tini jara oro bura buri phainai rok. Norok to, norok chakri khainani ba norokni school o porinani bagwi to norok tini party o himya ba Tipra Motha ba Bubagrano hamjagwi phaiya. Norokni bwsani bagwi no to phai ble. Chini bwsani bagwi chwng kok sanani bagwi chwngno tamni kebeng? Obo se ani swngmung borokni thani. Nono Monu Chwlengtani borok, 48 Koromsarani borok nono leader swnamkha, nono vote rwi pairwi rohorkha. O jaga nwng kok se saimaya. Nini area o tamo wngwi tongkha, nwng kok se saimaya hwnkhe nwng aro nono a chair o nwng achugwi tongwi nwng chini bagwi tamo khaikha? Jephuru ang assembly o, jephuru Bidhan Sabha o kok sana bagwi norokni bagwi ang khorang tisa, Bidhan Sabha o proshno tang khrai rwjago. Tang khrainai sabo norok abo siwi narwkdi. Norokni bagwi kok sanani bagwi chaitokmani se proshno tangwi rwjago. Tak bwskango tanglai kha khe nailainai hai se. Tiprasani bagwi hamjago, Tiprasani bagwi kok sao. Tiprasa tamo muchung, Tiprasa tamo bai swina muchung, Tiprasa ni bwkhao tamo tong norok abo bujina se naiya, sina se naiya. Tini nwng Kokborok no Roman script bai swiriliya, khwna nwng sanai o mui ta chadi, khwna nwng sanai rignai ta kandi, soni sanai risa ta sordi. Aphuru bo chwng chuk khai tong sinai hai de. Ang bagwino chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songni thani ani koimung. Tini jara phainai borok bujiwi phaikha, borok bo bobisot naharwi phaikha, kintu jara phaiya bo tongnai rok, borokno bo buji rwnani chini daitto. Hoito joto borok ano hamjakya wngwi Tipra Motha phaiya wngwi mankhana. Phiya Bubagrani naharmung to hamya ya ble. Bubagra Rajbari yakarwi rajniti o ongkhorwi Tiprasano thoki chanai hwn to phaiya ble. Tiprasani bagwi kok sawi, bahai khe jotono thansa khai, kok baksa khai chabwi nijini manthaino sannai, aboni bagwi se chesta chatugwi tongo. Oro kwbangma borokni patta kagoj tongwi manna, kintu patta jaga siniya. Bo jaga nini jaga nono siniwi rwjakya. Kwbangma borok patta apply khaijak tongna, kintu patta maya. Kwbangma borok bura buri patta rwjak tongkhna, kintu bosor bosor dhore bura buri patta maya. O kokrokno chwng kok sana thangkha hwnkhe chwng chaya hwnwi hwnjago. Kok bisi ta sadi, kok kom sadi. Norok bai ang thangwi, norokni party o ang thangwi ham wngkok hwnkhe ang kaham wng thang sinai hwnjak. Jora tong sini chwng kok saya hwnkhe chwng tai o jora manglak. Obo hai jora tai bar bar phaiglak. Bubagra totra chirik chirigwi nok huk yakarwi obo hai khe dopha, dopha, dopha hwnwi samung khai tongmani. Bono loge rwlaiya hwnkhe chwng tai bo neta no loge rwnai. Je neta chini birudhi o manse kok sai tongo. Tini jara chini Tiprasa neta kotor kotor tongnai rok, borokno swngwi naile, norokni bwsa o Kokborokno borok tambai swina muchung hwnwi. Borok sanai, chwng Devanagari bai swirinai, chwng Hindi bai swirinai. Borokni bwsa joto English medium o swina se nangya hwnkhe rang tongo pori mano. Ei, obo wngkha rajniti. Ang bagwino norokni thani ani koimung. Kaham hamya, kaham khe khunju kaichomwi, mokol phiyogwi kaham khe naidi. Sabo saboni bagwi kok sa, sabo saboni bagwi kok saya. Nwng rang kamai khainani nwng hwnkhe, rang kamai khaidi, phiyaba dophano phalwi rang kamai ta khaidi. Aswk no wngsidung, jara tini phainai borokno belai belai kaham, kha bai khuk bai ang lamsogo. Norokni bagwi 24 ghonta available tongmaya phano ang norokno kok rikha, kaham hamya somoyo le norokni bagwi ang bachanai hwnwi. Aswk sawi no ang ani kok orono mwthakha, tinini jara phainai borokno taibaisa lamsogwi jara tini chini o leadership achukjak, chini senior hoite chini bwrwi bodolni hoite chini jara local tongnai borokno bo belai khe hambai ma rio, tamni hwnkhe kaham hamya ano khobor riwi kaham hamya parani borok rok bai baksa kwthawi tongmani bagwi. Tai kaisa last kok, chwng bai chwng kunu dino oro ta walai di, chwng bai chwng kunu dino oro bwkha ta kheklai di. Bo jekunu party wngwi mano, bo jekunu dhormoni wngwi mano, baksa khe tongkha khe, kok baksa khe tongkha khe, buini borok chwngno kirijaknai, buini borok chini kok ma khnanai. Aswk sawi ang kok paikha.